dangh mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx ziec, mbuo sienx dorngx mienh, mbuo sienx zeiv daaih nyei ga'naaiv, maaih sienx zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, guangc nqoi mienh, guangc nqoi waaic sic, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc, loz nyei jiex benx siang-zeiv daaih. Ziouv nyei en liouh jiex daaih bun taux zuiz-mienh. Zinh ndaangc mbuo leih Tin-Hungh gengh gox, ih zanc mbuo kaux Giduc Yesu, Ziouv duqv ninh faaux Tin-Hungh nza'hmien. Yie mbuo zunc gorngv Yesu se Giduc, ninh zeiz maanc muotc wuov dauh Ziouv, ninh zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv, ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziouv nyei hnamv ih zanc bun taux mbuo baamh mienh, maiv dungx hnyouv ngaengc goiv hnyouv buangh zuiz, daaih sienx Yesu Ziouv duqv siang-maengc. Yietc liuz nyei maengc se sienx Yesu. Hnoi-hnoi mienh muoz-doic aac, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih aengx bun mbuo maaih qangx orqc duqv nzuonx daaih buangh doic. Nor mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih qangx nor, tov bun deix fienx daaih jiu tong doic orqc. Naaiv laengz zingh maaih deix mienh muoz-doic longc Facebook jiu tong doic naaic taux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv se gengh yaac longx haic. Nor ih zanc mbuo mienh muoz-doic camv haih longc Facebook, se tov orn deix mienh muoz-doic mbuo zuqc faix fim, mbuo hnangv haaix nor mangc, dongh wuov Janx guaih fungx fangx lo haaix, mangc nyei fangx lo haaix, fai maaih deix yaac gorngv nduov lo haaix. Nor hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic mbuo longc Facebook nor, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun cong-mengh mbuo hnangv haaix nor longc orqc, haih bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Se laengz zingh Ziouv maaih ziex dauh mienh muoz-doic hnamv Ziouv orqc, zunh Ziouv nyei kuv fienx yiem naaic, dongh wuov mienh muoz-doic hnangv nor zoux wuov, zoux jienv mingh orqc, zoux kuv sic, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv gunv zoux jienv mingh oc. Orqc, ih hnoi mbuo zoux yiem naaiv Maako Sou da'5 zaang da'1 mingh taux 20. Nor se gorngv mbuo maaih Ging-Sou, tov mbuo koi daaih dangh mbuo lomh nzoih doqc. Naaiv orqc se maaih ziex nyungc yiem naaiv jiex daaih wuov mbuo duqv gorngv taux maaih dauh mienh orqc, dongh wuov ninh mv gaengh sienx Ziouv wuov, ninh nyei maengc hnangv haaix nor, liuz wuov ninh sienx liuz Ziouv, ninh nyei maengc hnangv haaix nor. Nor mienh muoz-doic, dongh wuov mbuo oix lomh nzoih mangc Ging-Sou nor, tov naaic gaax wuov orqc, mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv, mbuo za'gengh hiuv duqv Ziouv benx haaix dauh nyei fai? Fai maaih deix mienh muoz-doic sipv mienv orqc, mbuo hiuv duqv nyei fai gorngv mienv benx haaix dauh, mienv hnangv haaix nor? Se Ziouv Ging-Sou mbuox mbuo nyungc-nyungc dongh wuov mbuo horpc zuqc hiuv nyei wuov orqc, Ziouv yaac mbuox mengh nyei bun mbuo duqv buatc. Maiv daan yiem naaiv Ging-Sou hnangv, maaih ziex nzunc mbuo yaac duqv haiz wuov mienh muoz-doic gorngv ninh mbuo duqv buangh daaih nyei jauv wuov, ninh mbuo gorngv bun mbuo haiz nyei. Nor orqc, mienh muoz-doic, lengc jeiv ih hnoi mbuo daaih mangc gaax wuov mienv se hnangv haaix nor orqc. Naaiv orqc, dongh wuov mbuo oix lomh nzoih nyei daaih mangc yiem wuov Maako Sou da'5 zaang da'1 mingh taux 20 nor, bun mbuo muangx naaiv diuh nzung orqc daaih lorz Ziouv. Liuz orqc mbuo duqv muangx wuov jauv-zei mienh muoz-doic gorngv zingh ginx orqc, ninh gorngv taux gorngv weic haaix diuc ninh sienx Ziouv oc. Mbuo wuov zanc yiem Laauv deic-bung, maiv hiuv Tin-Hungh, jomc kouv ga'naanh jiex hnyangx. Yungz maiv dauh baac se kuv gengh oix zuqc daaih nzengc. Haaix zanc mbouh cuotv meih mienh, sipv taux haaix yaac maiv baengh orn. Yie nyei mbuox heuc wuov Fin. Wuov zanc yie mbuo mv hiuv sienx Ziouv, yie mbuo mingh taux laaic lorqc, mbuo gorngv se laaic dauh butv ndin, dauh butv za'ndatc, sin butv sin dongh daaih, se laaic se haiz yie mbuo maiv haiz ga'nziex, yaac mv maaih haaix dauh mbuox yie mbuo, yie mbuo maiv mingh mangc gau, mangc gau mbuo nyei m'jangc dorn yaac butv jienv ndin nzuonx ninh mbuo mingh yiem i muonz i hnoi wuov liuz leh, nzuonx nyei m'jangc dorn naaiv butv jienv nzuonx aqv. Aengx maaih dauh dorn se daaih tengx guangc mienv, ninh mbuo haih guangc mienv nyei nor daaih tengx guangc. Yie nyei m'jangc dorn gouv naaiv yie mingh gau mbuo nyei zuqc ninh mbuo butv ndin naaiv hitv naaiv nzuonx mingh nzauh weic bingx jienv janx nzeix janx hiuv janx zorqv mingh batc ga'nziex hec. Laaix gorngv mbuox la'dauh m'jangc gorngv se ninh gorngv, O, laaix meih mv nungc nzauh nyei, se hitv deix dangh yie ndaangc tengx meih zoux nor. Ninh m'jangc dorn daaih ndaangc ninh yiem nqaang ninh tengx zoux liuz, mbuo yaac mv hiuv duqv ninh naaiv haaix nor tengx tov fai naaiv haaix, mbuo yaac mv hiuv, ngaamv cuotv laaix mbuo yaac mv gaengh hiuv ndeic aa gorn-ndoqv. Mv laaix liuz ziex dangh nyei m'jangc dorn naaiv daaih ndaangc ninh yiem nqa'haav dangh nyei m'jangc dorn ninh ziouc ziouc wuov mv butv mi'aqv, ziouc nzuonx daaih nyaah longc mi'aqv. Mbuo ziouc heuc dauh daaih guangc daaih taux nzuonx taux biauv liuz, nyei die gorngv, Weic meih za'gengh heuc ninh mbuo tengx meih buov mienv fai? Yie nyei m'jangc dorn gorngv, Yie gorngv, Die, meih mv buov lorqc, yie za'gengh ganh buov loh. Yie mv nzunc yie za'gengh buov, yie za'gengh ganh. Ninh mbuo muangx daaih, yie buatc liuz naaiv yie se haiz ga'nziex haic aqv. Laaix nyei die gorngv, Nor nor weic meih buov liuz, weic deix yie mv lamh heuc dauh tengx sipv mienv. Mv laaix yie ziouc gorngv, Weic buov lorqc, yie ziouc buov aqv. Yie mbuo za'gengh ndoqv muonz mbuo za'gengh buov, buov liuz mbuo yaac za'gengh guangc nzengc mi'aqv. Guangc nzengc liuz mbuo janx yaac, hungh jaa janx yaac daaih giuv daaih nyauv se heuc yie mbuo, se mbuo se guangc mienv heuc yie mbuo nyanc nziaamv, se mv nyanc nziaamv mbuo zoux ndaaix, yie mbuo gorngv yie mbuo se mv zeiz zoux ndaaix nyei. Yie mbuo yaac ga'nziex mv gorngv, gorngv naaiv yie mbuo yaac mv guangc nyei, se ga'nziex mv mbuox janx. Mv laaix gorngv gau da'nqaang hitv naaiv janx a'louc heuc mingh horpc, heuc mingh horpc, heuc aapv nyanc nziaamv. Yie mbuo m'jangc dorn gorngv se, gorngv mbuo heuc nyanc, mbuo maaih nyanc maaiz 200, 300 jaan dungx daaih gaax. Ninh mbuo ziouc mv gaamv maaiz daaih dungx daaih daix. Mbuo ziouc gorngv gau, ninh mbuo ziouc za'gengh gorngv hnangv, ninh mbuo ziouc mv lorz daaih bun nyanc, ninh mbuo ziouc mv nyanc. Zeiz yie laaix mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh daaih, nqa'haav sienx daaih mbuo yaac maaih dorngx zoux leiz-baaix, janx yaac louc hnoi ih hnoi faaux, hnoi ih hnoi faaux. Yie mbuo yaac za'gengh yaac kouv nyei, za'gengh biaux mingh wuov mbaengx-ngaamh zoux la'muonz zanc yaac zuqc mingh, mingh yiem wuov mbaengx-ngaamh zoux leiz-baaix duqv Ging-Sou. Wuov fih ndaangc mbuo haiz mv gaengh maaih haaix dauh njaaux nyei, tengx guangc mienh dauh mingh heuc ninh fiev deix, ninh deix wuov ndau wuov hatv nzungh hatv laaix, mbuo aengx mv haih daux gaux. Mbuo heuc ninh fiev deix mbuo zuotc jienv nor haih daux gaux yaac gorngv i ziex joux hnangv, yaac mv haih gorngv camv. Se yie laaic gunv zoux yie mbuo gorngv se naaiv hitv naaiv se guangc mienh mi'aqv, yaac mv haih haaix nyungc yaac mv haih, se mv haih zoux leiz-baaix. Mbenc dauh mienh gorngv se mv nzauh nyei, se meih guangc lauh, meih ganh hiuv, meih ganh haih. Yie mbuo za'gengh ei jienv la'dauh nor se za'laaic guangc daaih, za'gengh gunv zoux ninh ziouc gunv haih aqv. Se laengz zingh Ziouv tengx dorh jienv yie mbuo se ziouc haih, haih daux gaux daaih se haih lauh lauh haih baaux deix nzung nyei goux zuotc. Ih ndaangc yie mbuo mv deix naaiv za'gengh lorz mv buatc daux gaux yaac mv haih. Yietc zuangx gorx-youz lomh nzoih hnamv gaax, mbuo buoz yungz in zingh maaih hoic mbuo. Ziex dorh kuv mienh yaac zuqc waaic nzengc. Zinh ndaangc yie mbuo maiv hiuv Njoux Ziouv, yie mbuo nyei hnyouv maaih maiv baengh orn. Zuqc dorh yungz in daaih buoz jaiv nzauh. Se wuov laengz zingh wuov, za'gengh mienh muoz-doic orqc, gorngv zingh ginx daaih buangh mbuo. Nor mienh muoz-doic se gorngv haaix dauh orqc, meih mv gaengh duqv gorngv meih zingh ginx, meih sienx Ziouv daaih orqc, meih buatc Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx meih fai weic haaix diuc meih sienx, tov meih orqc gorngv daaih bun deix wuov mbuo yietc zungv mienh muoz-doic duqv muangx oc. Naaiv orqc, jangx mbuo duqv haiz naaiv diuh nzung se wuov, Meiv Guoqv mienh muoz-doic baaux orqc, gorngv taux loz-hnoi orqc, mbuo maiv hiuv duqv Ziouv, mbuo nyei ong-taaix maiv hiuv duqv Ziouv, ziouc dorh naaiv in daaih jaiv nzauh, fai butv baengc orqc, dorh in daaih bangc liuz, nqa'haav maaih ziex dauh nyei butv in orqc, maiv haih guangc in. Nor mv baac laengz zingh Ziouv, ih zanc maaih mbuo Iu-Mienh camv haic nyei orqc, hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh daaih duqv siang-maengc mi'aqv, haih guangc in duqv. Nor mbuo buatc gorngv mbuo ganh nor mbuo mv maaih qaqv, mv baac Ziouv Tin-Hungh haih tengx mbuo duqv. Naaiv orqc, nor mbuo gorngv taux naaiv nor maaih ziex dauh mienh muoz-doic hiuv nyei, fai mbuo ganh nyei ong, fai mbuo nyei domh mienh, fai maaih deix mbuo ganh ih zanc orqc buov jienv nyei, gorngv meih haiz meih oix guangc yaac guangc duqv. Naaiv orqc, ih hnoi se oix mbuox meih gorngv Ziouv haih tengx meih guangc duqv nyei oc. Naaiv mbuo koi ziangx Ging-Sou daaih orqc, Maako Sou da'5 zaang da'1 mingh taux 20, lomh nzoih douc oc. Maako da'5 zaang da'1 mingh taux 20 yiemc. Yesu caux ninh nyei sai-gorx jiex wuov ngaanc ziqc Gaa^li^li Koiv-Dorn taux Ge^laa^saa Deic. Yesu cuotv nzangv wuov zanc, maaih mienh yiem wuov zouv-gemh cuotv daaih buangh zuqc ninh. Naaiv laanh mienh maaih hieh guaeqv mienv yiem ninh nyei sin. Ziex nzunc mienh longc hlieqv-limc ndoh jienv buoz, hlieqv-kou kou jienv zaux, mv baac maiv maaih haaix dauh ndoh duqv jienv. Limc ninh cutv dangx nzengc, hlieqv-kou yaac wuotv nauv nzengc. Maiv maaih haaix dauh maaih qaqv gaux borngz duqv hingh ninh. Ninh yiem wuov zouv-gemh yaac yiem mbong. Lungh hnoi lungh muonz heuc jienv jiex naaiv jiex wuov, yaac zorqv la'bieiv guetv ninh ganh nyei sin. Wuov laanh mienh corc yiem go nyei. Ninh buatc Yesu ziouc tiux jienv mingh taux Yesu nyei nza'hmien gueic njiec baaix. Ninh njiec qaqv heuc qiex mbui nyei, Yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu aah! Meih daaih naaiv zoux haaix nyungc? Yie ziangv jienv Tin-Hungh tov meih maiv dungx zeix yie. Ninh hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc Yesu mbuox ninh, Hieh guaeqv mienv aah! Cuotv naaiv laanh mienh daaih maah! Yesu ziouc naaic ninh, Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Ninh dau, Yie nyei mbuox heuc Guanh, weic zuqc yie mbuo maaih camv haic. Ninh yaac qaqv tov Yesu maiv dungx zunc ninh mbuo cuotv naaiv norm deic-jaaix. Maaih yietc domh guanh dungz yiem wuov jiex mbaiv lorz nyanc. Mienv ziouc tov Yesu, Bun yie mbuo mingh bieqc wuov guanh dungz maah! Yesu ziouc nqoi nzuih ninh mbuo. Hieh guaeqv mienv ziouc cuotv wuov laanh mienh aengx bieqc dungz mi'aqv. Wuov guanh dungz leih maiv go 2000 dauh, ziouc tiux njiec kamx ndortv koiv-dorn daic nzengc mi'aqv. Yungz dungz nyei mienh ziouc biaux mi'aqv, mingh zunh naaiv deix sic mbuox zingh gu'nyuoz caux zingh ga'nyiec nyei fiuv-laangz nyei mienh muangx. Mienh ziouc cuotv mingh mangc gaax maaih haaix nyungc sic cuotv. Mingh taux Yesu wuov, ninh mbuo buatc zinh ndaangc zuqc guanh mienv muoqv wuov laanh mienh zuqv jienv lui-houx zueiz jienv wuov benx mienh longx mienh mi'aqv. Ninh mbuo gamh nziex haic. Buatc naaiv deix sic cuotv nyei mienh gorngv mbuox zinh ndaangc maaih mienv wuov laanh mienh nyei jauv caux dungz nyei sic bun zuangx mienh muangx. Ninh mbuo ziouc tov Yesu cuotv ninh mbuo nyei deic-jaaix. Yesu bieqc nzangv wuov zanc, dongh zinh ndaangc maaih mienv yiem sin wuov laanh mienh tov Yesu, Yie tov caux meih mingh oc. Mv baac Yesu maiv laengz nzuih, mbuox ninh, Oix zuqc nzuonx biauv gorngv mbuox meih nyei hmuangv doic Ziouv hnangv haaix nor tengx, hnangv haaix nor korv-lienh meih. Wuov laanh mienh ziouc mingh aqv. Mingh gormx totv mbuli saengv zunh mbuox mienh Yesu hnangv haaix nor tengx ninh. Zuangx mienh mbuoqc horngh haic aqv. Ih hnoi duqv sienx Ziouv daaih, yie nyei ziangh maengc gengh maaih baengh orn. Maaih hnangv loz-hnoi wuov la'nyauv, hnoi-hnoi kungx haiz gengh zuqc nzauh. Ih hnoi sienx Ziouv gengh haiz njien-youh. Ih hnoi sienx Ih hnoi orqc, mbuo lengc jeiv nyei daaih mangc taux mienv nor orqc. Mbuo gorngv taux mienv se mienv yiem haaix? Jangx mbuo haiz naaiv Ging-Sou orqc gorngv wuov dauh mienh ninh maaih mienv yiem ninh nyei sin nor, maaih ziex dauh nyei maaih mienv yiem mbuo nyei sin. Naaiv nyei a'leiz se se gorngv mbuo mv maaih Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo ziouc maaih mienv caux mbuo yiem. Mienv ninh haih maaih hatc maaz zoux haaix nyungc nyei, mv baac se gorngv Ziouv Tin-Hungh maiv nqoi nzuih nor, ninh zoux maiv duqv nor. Ih hnoi naaiv orqc, mbuo mangc gaax naaiv ninh hnangv haaix nor. Nor mbuo buatc orqc gorngv mienv ninh daaih hnangv haaix nor, ninh zoux longx bun naaiv dauh mienh nyei fai? Se mv zeiz orqc, ninh za'gengh nyei zoux doqc haic bun naaiv dauh. Orqc, ninh hoic naaiv dauh mienh, ninh gunv jienv naaiv dauh mienh nyei maengc nor, naaiv dauh mienh zungv haih yiem wuov laangz, oix zuqc yiem wuov zouv-gemh. Hnangv naaiv nor maaih deix mbuo hnamv daaih gorngv, O, yie mv maaih mienv yiem yie sin, yie haih yiem wuov laangz duqv nor orqc. Mv baac zien-zien nor se gorngv mbuo mv maaih Ziouv, mbuo maaih mienv benx mbuo nyei ziouv. Liuz maaih deix orqc, zoux cuotv daaih hnangv a'jang naaiv dauh mienh nor, naaiv nyei mbuo buatc orqc gorngv zoux cuotv daaih hoic ninh camv gauh. Mv baac maaih deix nor, Orqc, maaih mienv, mienv zoux cuotv daaih hinc nyei bun mbuo buatc, bun mbuo buatc orqc gorngv naaic dauh gu'nyuoz hnyouv se zanc-zanc maaih nzauh nyei jauv. Naaiv orqc nor mbuo buatc gorngv mienv se da'yietv ninh daaih zoux hoic wuov mienh nyei maengc weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo hiuv nyei gorngv Ziouv Tin-Hungh ceix naaiv baamh gen cuotv daaih, Ziouv Tin-Hungh hnamv haic dauh dauh baamh mienh weic laaix wuov baamh mienh maiv muangx Ziouv nyei waac ziouc benx mienv nyei nouh. Mienv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei win-wangv. Nor hnangv naaiv nor ninh hiuv gorngv se Ziouv Tin-Hungh hnamv haic baamh mienh, ninh ziouc oix hoic baamh mienh. Nor ninh hnoi-hnoi ninh za'gengh nyei zoux gong jienh nyei, zoux gong hniev nyei weic oix hoic mienh nyei maengc. Mienv ninh hiuv duqv Ziouv nyei fai? Zeiz nyei orqc, mienv ninh hiuv duqv Ziouv nyei. Nor mbuo hiuv nyei gorngv zinh ndaangc nyei mienv nyei hungh se benx wuov cin-cai, benx Ziouv Tin-Hungh nyei bou. Mv baac weic zuqc ninh oix benx hlo nor hnangv naaiv orqc, Ziouv zunc ninh njiec daaih yiem naaiv baamh gen. Yiem naaic daaih se ih zanc ninh yaac doix-dekc Ziouv nyei. Nor mbuo buatc gorngv se ninh hnangv nor, yiem da'luoqc naaiv jangx wuov Ging-Sou mbuo haiz orqc gorngv se, wuov laanh mienh corc yiem go nyei, ninh buatc Yesu, ninh ziouc tiux jienv mingh taux Yesu nyei nza'hmien gueic njiec baaix. Se naaiv orqc nor mienh muoz-doic, naaiv laanh mienh, naaiv Ging-Sou gorngv naaiv laanh mienh se maiv zeiz ninh ganh naaiv, ih zanc ninh weic zuqc ninh maaih mienv gunv jienv ninh orqc, bun ninh zorqv la'bieiv guetv ninh sin, ninh zuqc zoux mienh zorqv limc daaih ndoh jienv ninh, mv zuqc lui-houx. Naaiv deix jauv se mienv zoux bun ninh nzengc. Nor hnangv naaiv mbuo buatc aqv, naaiv dauh mienh se gorngv ninh benx mbu'ndongx mienh nor, ninh mv hiuv gorngv se Ziouv Yesu benx haaix dauh, weic zuqc ninh mv buatc jiex orqc, ninh yiem wuov zouv-gemh. Nor hnangv naaiv ninh daaih buatc Ziouv Yesu benx mbu'ndongx nyei hnangv. Mv baac mienv hiuv nyei gorngv Ziouv Yesu benx haaix dauh. Nor orqc, maiv gunv ninh yiem go nyei ninh buatc aqv, nor ninh ziouc hnangv nor tiux jienv mingh taux Ziouv Yesu, ninh hnangv nor zoux. Ninh mingh ndiqv Ziouv Yesu fai? Maiv zeiz orqc. Ninh mingh taux Ziouv Yesu nyei nza'hmien, Ging-Sou gorngv ninh gueic njiec yaac baaix Ziouv. Ninh gamh nziex haic Ziouv. Naaiv orqc Ging-Sou gorngv ninh njiec qaqv nyei heuc qiex mbui nyei, ninh hnangv nor gorngv. Ninh hiuv nyei Ziouv Yesu benx haaix dauh, ninh gorngv, Yiem hlang jiex Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu aah! Meih daaih yie naaiv zoux haaix nyungc? Yie ziangv jienv Tin-Hungh tov meih maiv dungx zeix yie. Mienh muoz-doic, mbuo muangx liuz mbuo haiz hnangv haaix nor? Mienv baaix zaangc Ziouv, gamh nziex haic Ziouv, naaic gaax Ziouv Yesu, Meih daaih zoux haaix nyungc? Weic zuqc mienv ninh hiuv duqv nyei wuov ndaangc hnoi taux naaiv ziangh hoc nor ninh oix zuqc mietc. Hnangv naaiv nor ninh ziouc qaqv nduov mienh weic ninh oix dorh yietc zungv naaiv lungh ndiev mienh caux jienv ninh zuqc mietc. Ninh hiuv duqv corc maaih mienh camv nyei sienx Ziouv, maiv zeiz gorngv dauh dauh gan ninh. Hnangv naaiv ninh haiz ninh ziangh hoc ninh zoux nyei, ninh hnyouv gaengh nqaai orqc, ninh naaic gaax Ziouv gorngv, Meih daaih zoux haaix nyungc? Se gaengh taux ziangh hoc niaa, corc aengx maaih mienh camv nyei mv gan yie. Naaiv aqv nor ninh hiuv nyei gorngv Ziouv Tin-Hungh bun ninh ziangh hoc, ninh ziangh hoc nangv jienv daaih aqv. Ninh longc qaqv nyei nduov mienh. Nor ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, orqc, ninh tov Ziouv Yesu maiv dungx zeix ninh. Yiem Laauv Deic-Bung maiv hiuv Tin-Hungh, jomc kouv ga'naanh jiex hnyangx. Yungz maiv dauh baac saeng-kuv gengh oix zuqc daaih nzengc. Daaih zanc mbouh cuotv meih mienh, sipv taux haaix yaac maiv baengh orn. Orqc, nor mienh muoz-doic, naaic gaax mbuo orqc gorngv, mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo za'gengh hiuv duqv nyei fai Ziouv Yesu benx haaix dauh? Se gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu benx haaix dauh nor, mbuo ziouc maiv gamh nziex mienv aqv. Mbuo ziouc maiv gamh nziex guaix aqv. Mbuo ziouc zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv nzengc, gueic njiec baaix Ziouv, bun Ziouv benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo ziouc za'gengh nyei maaih baengh orn. Nor naaiv orqc, mienh muoz-doic, tov mbuo longx-longx nyei hnamv orqc, mienv zungv hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu benx haaix dauh. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv, mbuo za'gengh nyei oix zuqc longc hnyouv nyei hoqc hiuv gorngv Ziouv Yesu se benx haaix dauh. Mv zeiz gorngv kungx haiz mienh gorngv Ziouv Yesu haih tengx mbuo guangc mienv ndutv, se mv zeiz mbuo naaic hnangv. Mv baac mbuo za'gengh nyei oix zuqc hiuv orqc. Nor orqc, se gorngv mbuo oix hiuv gauh camv nor, gunv bun fienx naaic daaih fai naaic fin-saeng yiem wuov jiu-baang, ninh mbuo a'hneiv nyei tengx mbuo oc. Ziouv Yesu caux mienv gorngv waac nyei orqc. Ziouv Yesu naaic gaax, Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Zien nor, Ziouv hiuv nyei, mv baac Ziouv naaic ninh orqc. Nor ninh gorngv ninh nyei mbuox heuc Guanh, weic zuqc ninh mbuo maaih camv haic, mv maaih qangx haih gorngv nzengc nyei mbuox. Nor hnangv naaiv nor ziouc heuc Guanh. Orqc, mienh muoz-doic, mienv mbuo se buatc gorngv se maiv zeiz maaih nduqc dauh hnangv. Mienv yaac maaih hungh, ninh maaih benx guanh guanh nyei. Hnangv naaiv orqc, ninh cingx daaih hoic mienh camv haic. Naaiv dauh mienh maaih mienv bieqc, maaih mienv ziex dauh nyei hoic ninh. Maaih baav mienh nor maaih mienv dauh i dauh nor mv buatc hinc cuotv hnangv nor. Mv baac naaiv dauh naaiv se maaih mienv camv haic, ninh ziouc hei hungh heic nyei buatc duqv. Naaiv mbuo buatc yietc nyungc orqc, se gorngv wuov dauh mienh ninh maaih mienv bieqc naaic, ninh buatc ninh gengh henv gaux aqv. Naaiv dauh mienh maaih ziex dauh mienv yiem ninh sin cingx daaih haih maaih qaqv ndongc naaiv henv. Mienh zorqv limc ndoh jienv ninh nyei zaux, ninh haih cutv dangx nzengc. Nor yie janx zuqc jiex daaih lauh aqv, yie ganh nyei muoz-doic caux zanc daaih ninh mv baac gaengh sienx Ziouv. Ninh benx yietc dauh faix nyei, jaic nyei, ninh zuqc mienv muoqv. Maiv gunv ninh faix nyei, mv baac maaih buo biei dauh m'jangc dorn hlo gau aqv, oix zuqc nanv jienv ninh weic zuqc ninh oix tiux bieqc wuov lomc. Naaiv ninh mbuo maiv doix dangh lorz ninh mv buatc weic tiux bieqc lomc mingh zong ndiangx daic lo haaix. Naaiv hnangv naaiv nor, ninh mbuo qaqv nanv jienv ninh. Yietc dauh nanv maiv hingh, oix zuqc biaa dauh nor longc qaqv nyei nanv jienv ninh, longc qaqv nyei zatv jienv ninh bueix jienv wuov. Naaiv yie ganh duqv buangh jiex, yie duqv buatc nyei gorngv weic haaix diuc ninh maaih qaqv ndongc naaiv, se weic zuqc maaih mienv yiem ninh nyei maengc. Naaiv mienh muoz-doic, se gorngv mbuo orqc bun mienv daaih yiem mbuo nyei maengc, yietc dauh liuz mbuo aengx bun qangx ninh, ninh ziouc gunv daaih gunv daaih camv camv camv, hoic jienv mbuo nyei maengc gengh kouv haic nyei. Haaix zanc buatc fu'jueiv sin jorm, nzauh heix zouv dorngx, yangh mienv fu'jueiv butv baengc. Haaix zanc ga'zeix kuonx gauh hnyouv, maiv hnoi duqv henv. Jaa-dingh yaac zorc zaux nzengc, sipv taux haaix. Mienv maaih ziangh hoc maaih deix ninh yaac guai nyei. Ninh hiuv Ziouv duqv nyei, gorngv Ziouv Tin-Hungh se benx Ziouv. Ninh hiuv duqv nyei, Ziouv Tin-Hungh hatc ninh cuotv naaiv dauh mienh nor, ninh oix zuqc cuotv nor. Hnangv naaiv orqc, ninh mv haih hoic naaiv dauh mienh nyei maengc. Ninh ziouc hnangv haaix nor tov Ziouv Yesu hnangv haaix nor ninh gorngv orqc, gorngv se da'ziepc wuov gorngv ninh yaac qaqv tov Yesu maiv dungx zunc ninh mbuo cuotv naaiv norm deic jaaix. Orqc, naaiv nor ninh weic haaix diuc ninh oix gunv jienv mienh naaiv norm deic jaaix yietc zungv se oix benx ninh nyei. Ninh tov Ziouv Tin-Hungh mv bun ninh cuotv. Naaiv ninh tov Ziouv hnangv haaix nor? Ninh yaac tov Ziouv gorngv se bun yie mbuo mingh bieqc wuov guanh dungz maah! Naaiv se maaih mbu'ziex cin dauh nor, maaih 2000 dauh dungz yiem wuov jiex mbaiv lorz nyanc. Naaiv deix dungz mv zoux dorngc haaix nyungc, oix nyanc jienv miev sekv-sekv nyei, kuh yiem nyei yiem wuov mbaiv nyanc miev. Naaiv ninh hoic wuov mienh duqv, ninh oix hoic saeng-kuv. Zien-zien mienv maiv qiemx nyanc haaix nyungc ninh haih yiem duqv. Hnangv mbuo nor, mbuo nyei lingh wuonh mbuo mv qiemx nyanc lai-hnaangx, mv baac mbuo qiemx Ziouv nyei waac. Mv baac weic zuqc mienv ninh oix hoic mbuo, maiv daan hoic mbuo nyei sin hnangv, ninh oix hoic nzengc mbuo nyei saeng-kuv nor. Mbuo ziex nzunc nyei mbuo haiz wuov mienh muoz-doic gorngv zingh ginx gorngv maaih norm jai yaac zuqc daix bun mienv sipv mienv nzengc, se weic zuqc ninh oix hoic mbuo. Naaiv orqc, ninh oix mietc naaiv deix dungz hoic wuov dungz Ziouv. Ninh tov nyei, Ziouv Yesu yaac bun nyei. Nqa'haav mbuo oix gorngv taux Ziouv Yesu nor, mbuo bieqc hnyouv gorngv weic haaix diuc Ziouv Yesu bun mienv mingh bieqc dungz ndortv kamx daic nzengc. Bun mbuo buatc yietc nyungc douc naaiv orqc, mienv ninh se da'limc, ninh maiv duqv benx naaiv deix dungz nyei ziouv orqc, ninh limc naaiv deix dungz, hoic naaiv deix dungz daic nzengc. Liuz mienv nyei gong yaac hoic mienh orqc, zoux bun mienh lunc nzengc, zoux bun mienh hnangv haaix nor maiv bieqc hnyouv, zoux bun mienh nzauh liuz zoux bun mienh ziouc dingc hnyouv orqc, maiv oix longc Ziouv Yesu. Naaiv mbuo buatc se benx mienv nyei gong aqv orqc. Ninh longc qaqv nyei hnoi-hnoi nyei oix nduov jienv mbuo maiv dungx gan Ziouv, maiv dungx hnamv Ziouv, gan ninh, lomh nzoih caux jienv ninh zoux orqv sic. Nqa'haav mbuo ziouc caux jienv ninh mingh zuqc mietc. Naaiv se benx ninh nyei gong. Naaiv deix mienh ziouc naaic tov mbuox Ziouv Yesu gorngv se hnangv haaix nor heuc Ziouv Yesu maiv dungx yiem naaiv gaanv cuotv ninh mbuo nyei deic jaaix nor orqc. Ninh mbuo maiv oix longc Ziouv aqv, heuc Ziouv gaanv cuotv aqv. Ninh mbuo laengz bun mienv gunv ninh mbuo, mbuo mangc liuz nzauh nyei orqc. Naaiv deix nyei nzunc mbuo oix gorngv taux naaiv deix zuangx mienh. Jangx taux zinh ndaangc yie gaax, maaih maaih Tin-Hungh yiem hnyouv, ndorm muonz mingh faaux hnyangx-laangc, mingh lorz Ziouv. Naaiv oc, mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo hoqc hiuv duqv deix mienv nyei jauv. Mienv se daaih hoic orqc daaih zorqv maengc. Nor mbuo hoqc hiuv gorngv se mienv ninh mbuo yaac, ninh yaac hiuv nyei gorngv Ziouv Yesu benx haaix dauh. Nor mbuo yaac buatc gorngv mienv ninh yaac zuqc muangx Ziouv nyei waac. Liuz mbuo buatc orqc mienv qaqv tov Ziouv Yesu. Nor mienh muoz-doic, ih hnoi naaic gaax gorngv orqc mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih mbuo hnoi-hnoi daux gaux caux Ziouv nyei fai? Mienv hnoi-hnoi nyei tov Ziouv bun wuov ninh, bun naaiv ninh, tov naaiv maiv duqv aengx tov wuov. Mienv zungv haih daaih tov Ziouv weic haaix diuc mbuo maiv daaih tov Ziouv? Nor mienv nyei tov nyei jauv se tov waaic nyei jauv orqc, tov bieqc dungz hoic dungz. Se gorngv mbuo daux gaux taux Ziouv Tin-Hungh, mbuo tov jauv win fai mbuo tov maiv benx nyei jauv nor, mienh muoz-doic, mbuo zuqc hnamv orqc, naaiv se mienv longc mbuo nyei maengc bun mbuo tov hnangv naaiv fai? Nor mienv yaac hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac nyei, mv baac ninh maiv zien-zien hiuv nzengc. Ninh hiuv deix se mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh mbuo zuqc za'gengh nyei qiemx zuqc zien-zien nyei hiuv duqv Ging-Sou, hiuv duqv Ziouv nyei waac, mbuo cingx daaih haih borngz duqv ninh hingh. Gorngv taux wuov deic nyuoqc, mbuo buatc gorngv wuov dauh mienh yiem wuov orqc se buatc fangx benx naaiv deic nyuoqc aqv. Ninh maiv hieh diuc baengh orn. Nor maaih deix ih jaax hnoi maaih mienh gorngv, yie mv ginv, yie mv longc Ziouv. Orqc, deix yie sienx Ziouv liuz yie mv maaih doic, yie mv haih duqv huopv diuv aqv. Za'naaic guangc Ziouv ginv huopv diuv, ginv mingh ndouv zinh, ginv mingh zoux waaic caux doic weic oix maaih doic. Mv baac bun mbuo hiuv orqc, gorngv mbuo mingh taux wuov deic nyuoqc nor, maiv maaih haaix dauh benx doic aqv. Meih yaac maiv oix benx doic caux haaix dauh, weic zuqc maiv qangx nauz nyitc huopv diuv muonh aqv. Zanc-zanc heuc jienv yiem diev kouv yiem hietc liuz nyei. Nor orqc, se gorngv mbuo kouv nor, mbuo maiv maaih ziangh hoc daaih jatv lorz doic gorngv waac kuh jatv aqv. Naaiv norm ziangh hoc maaih aqv. Kungx nyiemv kungx heuc jienv kouv hnangv. Orqc, nor mienh muoz-doic, naaiv mienv ninh hiuv nyei gorngv maaih norm hnoi ninh zuqc mingh naaic. Naaic se benx mienv nyei dorngx. Nor orqc, Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo. Nor yie hnamv daaih Ziouv Tin-Hungh yaac bun qangx mienv nyei. Se gorngv ninh goiv hnyouv nor, bun mbuo buatc orqc, ga'fiev haic mienv ninh dingc hnyouv, ninh mv goiv hnyouv orqc, Ziouv hiuv ndaangc mi'aqv. Ziouv liuc leiz dorngx bun ninh. Nor se gorngv mbuo gan ninh, mbuo zuqc gan jienv ninh mingh naaic. Mv baac gorngv mbuo gan Ziouv orqc, mbuo duqv mingh caux Ziouv yiem baengh orn nyei. Mbuo maiv maaih yaac nzauh nyei jauv aqv. Mbuo maiv maaih wuom-mueic, mbuo maiv maaih zuiz nyei jauv, mbuo yaac maiv maaih daic nyei jauv aqv. Nor mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo, tengx mbuo, bun mbuo za'gengh nyei ginv a'hneiv nyei gan jienv Ziouv mingh. Wuov norm hnoi Ziouv daaih taux wuov, Ziouv oix dorh mbuo yietc zungv nyei nzuonx caux Ziouv Tin-Hungh nyei biauv oc. Nor ih hnoi orqc, mbuo nyei ziangh hoc nzengc jiex se laengz zingh wuov orqc, dauh dauh mienh muoz-doic, mbuo lomh nzoih jiu tong yiem naaiv. Yie daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo maaih Ziouv benx mbuo nyei Ziouv, bun mbuo gueic njiec baaix Ziouv Tin-Hungh hnangv oc. Ih hnoi duqv sienx Ziouv daaih, yie ziangh maengc gengh maaih baengh orn. Maaih hnangv loz-hnoi wuov la'nyauv, hnoi-hnoi kungx haiz gengh zuqc nzauh. Ih hnoi sienx Ziouv gengh haiz njien-youh. Ih hnoi sienx Ziouv maiv zuqc nzauh kouv. Loz-hnoi yie zaangc ong-taaix za'gengh maiv maaih yietc hnoi baengh orn. Daaih jaiv daaih dungx daaih ziec bun, zoux taux haaix zanc yiem meih sun, zoux ndongc haaix lauh maiv maaih baengh orn. Yietc zeiz zoux lauh, yietc zeiz zuqc nzauh. Loz-hnoi yangh dorngc jauv gorx, weic laaix ong-taaix maiv muangx Tin-Hungh. Dorh mbuo zeiv-fun mingh dorh naanc, ziec doix zeiv-fun zuqc dorh naanc.